Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсене ирттерессипе ӗҫлекен ушкӑн ларӑвне ирттерчӗ. Уява пилӗк шайра йӗркелӗҫ. Культурӑпа туризм аталанӑвӗ, республикӑри социаллӑ та политикӑри ҫитӗнӳсем, ял хуҫалӑхӗнчи, экономикӑпа промышленноҫри лару-тӑру, спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарасси. Культура министрӗ Вадим Ефимов курав концепцийӗ ҫинчен каласа пачӗ. Мероприятире хӑнасен стендсемпе мониторсем ҫинчи информаци урлӑ республикӑн экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗпе паллашма май пулӗ. Ун хыҫҫӑн Патшалӑх Думин кӗҫӗн залӗнче республикӑн презентацийӗ иртӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов сӑмах калӗҫ. Мероприятие ирттерес тӗлӗшпе кӑлтӑксем ҫук, йӗркелӳ ыйтӑвӗсене туллин татса панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.